Hello, sopi deitah te ho jouse nabonchauvin nikho pha. Tulai i dinmun u hi lungset set um uvin. Tulai i dinmun mong mong u hi i chavei deh tauvin ahi. Hijeh chun gam kingah ho jong atilkhou ding hi i lhom mama tauvin, avil ding jong i um jou tapouvin, gamgi kingah hi ipi jeh a kingah ham ti a value helouva, acha anao koudoh a, gampam a soldoh atam cheh cheh tan ahi. I nam sung u hi i vetna hile, i lamkai i tundoh ho jong eihon tahsan lou sasa in, anung u i jui jui, anung u i thup thup uvin ahile, ahilou lam beh in, machalna sangin khehsuhna lam joh ahitan ahi. Ken kasei nom pen chu gamgi ngah khat hina. I lamkai ho hi mimo meithei, mithei meithei lhahsamna nei ding ahi, ipi jeh inem itile mihem achamkim pon ahi. Lamkai gam ngailut dihtah mi phetpi um nalai ahi. Hijeh chun i lamkai ho hi nungthop dan them u hitin, i lamkai ho tahsanna nei puma i jui uva ahile, i lamkai u jong hat intin, i lamkai hovin jong ma phatecha i pui thei diu ahi. Tuhin kavetna hile, mipi in lamkai atahsan tapon, atahsan lou jeh hin i nampiu hi ana cheh, ana cheh, ana cheh jeng tan ahi. Tahsan lou sasa a i kijui to jeh u hin, ahilou lam beh in, ahoilou lam tah in, i jakai hi ahung um pan tan ahi. Hijeh chun kasei nompi chu, pentah khat chu, i lamkai ho hi achamkim pouve. Neh guh chah guh bol lamkai aume, amavang nam ngailu lamkai dihtah phetpi i nei nalai uve. Hiche ho hi phatechan nungthop utin, phatechan son u hitin, phatechan jui leu hen, alampipi hung um ding ham, tin jong kagel in ahi. Ipi jeh a hichu kasei ham iti ahile, Israel ten jong gamtip gam alhunna diuva apuihui u Pathen amasapen atahsan uvin, apuihuitu u phatechan atahsan uvin, alhunna diu dol ana hung uvin ahi. Amavang, hiche masang a chun atahsan lou jeh uvin, atahsan lou jeh uvin, lamkai hon jong Pathen abel lou jeh uvin, ahilou lam beh in Israel ten phat gamtip gam alhunna diu chu phat sot tah lut in ana jot uvin ahi. Hiche bang chun eiho jong hin, i lamkai ho hi phatechan i nungthop thei pouvin, phatechan i son thei pouvin ahile, hijeh chun i boinau hi asang cheh cheh jeng tan ahi. Lamkai jong Pathen a kisong alhom in ahi. Amavang kasei nom khat chu, lamkai phatechan son ute, lamkai dingin jong hatauvin tao u hite, mo lunglhah daitai pou hite, kum ni bep ahi nalai je, ti chu ahi. Chule, gamgi ngah ho jong hi, lhadai thei, lhasam thei kahi tauve. Eivil diu cha jong mi kamu jou tapouve. Eihung tilkhou diu jong mi aum lou tabang ahitai. Kithopina le panpina la umlou. Hitia hi kihon gum chenga duty kabol thotho hi, hilai a namu hi panmun ahi. Hilai panmun ho jong phatecha kisem nalai, akimvel ho jong phatecha kisutheng nalai, a panmun phatecha kikho nalai ahi. Hijeh chun sum le pai toh a, tha le jung senga, ka nam mipite ho lunglhadai hih uvin. Pathen in khatvei le i kiledoh sah thotho diu i dei uva ahile, Pathen a i kingai diu, eiho jong Pathen songpuma malam noa i kalson diu ahi. Lunglhah daina thei sei i tamval behseh tauve. Social media mandan i them pouvin, social media hi min khantouna a man ahin, eihon khehsuhnan i mang tauvin ahi. Social media a mipi tilkhou sangin mipi suhlhadai ding mi tampi aum tan ahi. Tumasang jep in jong free movement, SoO group hon asei uvin free movement um dingin asei tauve, kiti chu news phetpin akimun. Hiche chu thulamleng ahi. Lamkai kiti jong hi angol ahipoi. Hijeh chun kon lamkai in tua chu free movement adei ding ham? Hijeh chun ja umtah lamkai ho toh akijaton ahile, hiche free movement hi thulamleng ahi bouvin. Hiche sanga mabana ipi tile SAUT joh hi malam kino ding ham? Manipur keh thei ponte kiti jong chu itile suhbit a lahdoh thei ding ham? Hiche ho chan gei jong hi lamkai min lungtup lungpi kenga lunggel anei ahin. Hijeh chun mipi social media a mang news sim ho ahilouva thil hon mo seisei, mipi lhadaina thei ding ho neokhat beh review bol jiuvin lang hiuvin tia amasapen a kahin seinom ahi. Ipi jeh a hichu kasei ham itile, social media jeh hin mipi isu lungling lau gam tauvin, mipi isu thadai gam tauvin, mipi in gamgi ipi jeh a kingah ham ti helou khop in aum jong aum pan tan ahi. Hiche ho chu ipi jeh ham iti le, thusei ding ikichu uvin, thusei ding ho jouse jong chun aphalam sangin, aselam ngen ngen beh in thil isei uvin, hatna sangin lhahdaina sei uvin, hiche sangin eiho kikah ikibui teng uva ahile, ahat ding joh ikichu uvin, inam mipi te ho, nam sepai konkhet jong, mi jouse ahi kit poi. Inam mipi chunga kihatsah, nam vivi kihatsah. Hi keiho jeh a gam nomtah na um thei u tia kihatsah kiphaosah a, gamgi jong mo chut lut kha behseh lou ho ahi a, adih tah sei dingin. Hijeh chun hiche ho jouse jong hi khat mitmo man in mi jouse tat ji pou hite. Hijeh chun mipi te ho lungleng lau hih uvin, lunglhadai hih uvin. Ipan mun diu pen, itoh mun diu pen chu phatechan son phot phot utin, machal phot phot utin, tahsan nei nei pouvin, ilamkai ho hi jui phot phot u hitin, hiu ti tia kasei nom ahi. Ipi jeh ham itile, ilamkai ho hi tahsan na nei puma ihin sot teng uva ahile, amaho jong athao hung kidodoh kit intin, hung hatdoh kit u hite. Hung hatdoh kit diu ahi. Hijeh chun malama hapan in pang jou u hitin, kithokhom jing u hite. Gamgi vang nachate ho, nam sepai ho, vivi hon, tu dinmun a chulai keiho hi, Chingdai area jong gam kalo u ahi. Kamachal jing uve, nam mipin ilo u ahi bouve. Keihon kalo u ahipoi. Ipi jeh ham itile, nam mipin sum le pai tha le jung lungthim tha, chutah le taona nahin nei hin geldoh jiu, jeh uva. Tua hi malam noa ikalson thei u ahin, imachal jing uve ti chu ahin. Mabana gam lodoh ding inei ho hi ipi lungput inei uva, tuchan gei lunglo lou lai ham ti vang hi kasei nom in. Hijeh chun mabana hin ikithokhom diu, ipankhom diu, nampi gal hi ijo teitei u ngaijin ahi. Ijo lou uva ahile itu ichateu, ahilou vale eiho khangthah ho dinga tua kei tabanga khangthah ho dinga jong genthei hahsatna tampi ihin to diu, tua inu ipa tehon jong gentheina ato sanga khoh jo cheh, itu ichan ahin to thei nalai ahi ti hi geldoh pumin, phatecha in nampi gal hi dou jing u hite. Ikidoupi teu ho hi state government toh jong pangkhom ahi. Akah koma ahile alai langa government ho toh jong kihou thei ihi jeh uvin, government khat le government khat le government khat le government khat chu ahung kihou teng ahile alampi pi um ahin. Eiho hi Pathen a ikingai lou tilou upai aumpon. Hijeh chun ilamkai ho jong tahsan u hitin, mipi sulungling lau ding kichu poute. Mipi jal a ilungmon u ahi. Gamgi ngah ho jong mipi jal a kalungmon u. Keiho jong, mipi jong keiho jal a nalungmon u. Hitia hi ikilepto lele uva, ipankhom teng uva ahile, ibonchauva lungmonga lhamong a ium thei u hi, ibonchauva ipankhom jiu hi. Hijeh chun maban joh in hapan in pan lau hite. Gampam a um sopi u le naote ho jong, ka gamgi ngah a um, nam sepai, nam vivi ho, lungset tah in sum le pai, monthly contribution kidong ho, phatechan dong u hitiuve. Thengtah sei dingin keiho umna ho hi monthly contribution adon don vang uva hi keiho a hi 30, 40 ho bep income nei kahiuvin. Hichea hung genthei tah kamu. Ipi tile sum tampi pi kidonna mun hon, ipi tile gamgi phatecha angah lou jong ium u ham ti hi kasei nomin. Gamgi dalha jong aumin, PR ahi e ti mana, kichat husan mana, PR kichat jeh a gamgi dalha mi tampi aumin. Hichu chu hi ahile, PR kichat uva ahile, ipi ti gamtum imu diu ham. Hijeh chun social media dunga mo khun khun, mo mahan han, mo lung han han, eiho kikah kitumona thei, eiho kikah lhadaina thei, hiche sei ho jouse jong lungset tah in ngatau hite. Social media hi min aphalama aman ahi. Social media thu najah jouseu thutah ahipoi. In, kasei ma bangin, avel jouse song mantam ahipoi, akiti bangin. Thu ijah jouse hi thutah ahipoi. Thudih ahipoi. Hijeh chun, news sim ding ipi jong review phatechan bol kit jiuvin lang. Nam mipi suhlhahdaina thei kha ding, gamgi ngah ho suhlhahdaina kha ding ahi kha ahile, lungset tah in hiche ho chu sim hih beh uvin lang, sei hih beh uvin. Chutah jongle, nanam sepai, nanam vivi hon, chuti ho koma hung potdoh kha uva ahile, boina asem uva, adihlou lama boina ho asem uva, khopi sunga kihatsah, kiphaosah abol uva ahile. Hichea chun man uvin. Thudong uvin, lamkai ho pedoh uvin. Mihem koima alen chom aumpoi. Ibon uva thakhat cheh ahi. Nam sepai jong mipi jal a kilungmong, nam vivi jong mipi jal a kilungmong, mipi jong mipi jal a nam sepai, nam vivi, ijakai khat le khat itai, eiho le eiho, ipankhom jing jeh uva ahile kilungmong ahi ti hi sumil louvin. Malama hapan in pang jo hitin, lungneo pou hite, lunglhadai pou hite, Pathen henga i tao tao jing u lom, i taonau hoilanga i koi gam u tam, ipi dinga tua lunglhadai i tam u hitam, alhadai i tam u hitam, eiho kikah a kitohmona thei sei jo i tam u hitam, i sopi ho toh jong koima cha kiboi thei hi pouve. Paite Zo, Paite lama i sei, Paite, Simte, Zo, Vaiphei, Hmar, chutah chule abanban dang dang i sopi u i nao ho jouse hi koi chom hi pouve, tua kin ka pao man ho jong koi chom hilou, chutah chule i sopi ho jong koi chom hi poi. Eiho kikah kitohmona thei hi lungset tah in maban a sei tapou hite. Hiche sangin nampi gal hi ipi ti le i do jou diu ham, nampi gal hi ipi ti le i lolhin diu ham, ti hi geldoh u hite. I sopi kithat ho geldoh u hite. I sopi ho deilou umtah a min abol ho jong geldoh kit u hitin, a insung mite hon aphula dingin i ngah lal uve. Hijeh chun mabana tohgon ipi hung lhung ding ham i kithei poi. Hijeh chun kigosa dimin um jing u hite, ti chu ka seinom ahin, mabana lunglhadai louvin, lamkai ho jong phatechan tosot u hitin, mipi jong lunglhadai hih uvin, gamgi ngah khat hina jal a, tunin khoi ka pohnat val behseh jeh a kahin sei ahin, hijeh chun gamgi jong ka dalha pouve. Gam jong mabana ka lo bebe nalai diu, ka chal bebe diu ahi. Hijeh chun PR ahi a, keihon gamgi dalha louva ka ngah thei u ahile, ipi dinga PR hi jeh a gamgi dalha i um soso am? Hiche ho chu lungset tah in lamkai ja umtah, hiche lai ngaikha hon lungset tah in kigel thah u hitin, avelin gamgi nunglo kit tau hite. Gamgi i ngah uva, phatecha i ngah jeh uva, mipi lungmong lhamong a i koi ho hi, i nam mipi i lungmonsah u chu, eiho dinga jong Pathen natohna in kigel u hite. Ajeh chu Pathen eipeh u ahin gam hi, Pathen in eipeh u ahin, Pathen jal a i nunglo kit diu ahi ti tahsanna nei pumin malam no in kalsong jing utin, hat utin, hang utin, Pathen hatna songin malam no utin, nampi gal hi kilungto tah le thudih thutah in sat u hitin, malam no in kalsong jing u hite, ka kipah e. Damsel sel utin, ama aban video a na kimu kit tau hite.